Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Den lobi alikiman fu Associé TV, wi e bali odi na a momenti ya baka, ku wi e tyai na nyunsu a ini a tongo di yu e fusutan kele kon miti yu. Tide na donderdag, u kai en fodewooko, sobun Gaan Saba, 6 dei fu na fosi mun fu na yali 2022. Den sani di wi o taki aba ini a nyunsu fu tide, da a kon so taki den na aksiegroep fu NVB, den lantiwagi sobun, da den taki voorlopig den nái rei. Soseefi na DNA voorzitter papa Marinus Bee, da a taki a dyombo di a yee taki sikoo mu opo tamaa. Na a se fu na korpschef Prade, da a mag wooko te enke 25 dei fu na mun ya, da a ná o wooko enke korpschef moo. Soseefi Mangre enke bondvoorzitter fu BVL ALS, da a taki fu en se wawan, da sikoo no ben opo tamaa fu ná paiti e feba siki a ini wi kondee Saanan ede di kon fuu, so fuu, so fuu. Enke fosi nyunsu san wi e tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu Associé TV, da a kon so taki na DNA voorzitter papa Marinus Bee, da na so a dyombo, a skreki di a yee taki sikoo e opo tamaa. Na so a piki nyunsuman taki disi ya a no ben verwacht en taki na so wan sani o fende pe so gawgaw, bika fu ná paiti e feba siki a ini wi kondee Saanan na moo enke ondoo ondoo sama di e kisi na siki a ini wan dei. Dan a tyai go na fesi taki a moo betee den wakti wan wiki moo langa, luku fa a situwasi o de fosi den opo den sikoo doo baka gi den yonkuwan fu go na sikoo anga owktu den leerkrachten. Moo fa a taki na a se fu na Nationale Assemblee, da juist en stop bepaalde wooko na a se anda fu di ná paiti e feba siki hipi a ini wi kondee Saanan. So enke tu wiki langa a diipi bepaalde sani go nanga fesi, taki den ben mu seeka fu na Nationale Assemblee, we na ministerie fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur, da na so a meke en bekend na eside, taki ala fasi den taki anga ala den sama fu den Raad van Commissarissen, anga owktu taa sama di den mu taki fu seeka sikoo toli, den kai den Raad van Ministers, taki den o opo sikoo. Èn ne den meke den taki disi ya den sikoo doo den ná o tapu den, den o fika en opo opo bika den tu wiki doo kaba fu na vakansi. Èn owktu den taki den moha na regels, ibiwan sama sabi taki den mu holi den na den regel ya so, na sikoo wawan, ma owktu na osu, yu mu e wasi yu ana, wei yu mondkap, anga owktu yu e kiin yu ana anga ontsmetting so bun. Moo enke papa Bee tyai kon na fesi taki na planning fu na Nationale Assemblee fu den tu wiki, Dan dati seefi den diipi en go nanga baka, den holi en onthoofd. Te nanga wan moo betee ten fosi, te na paite fu en basiki saka, dan fosi den o du den bepaalde sani ya so na ini a assemblee. Moo fa den taki na jaarverslag di den ben o holi tamaa na wan persconferentie, te nanga dati seefi den diipi en gwe na wan taa dei. Papa Bey tyai kon moo faawe na fesi taki ook tu wan academische week ben o de, taki den sama fu na DNA e leli moo go moo hei te enke na kwaliteit fu den wet di den o meke. Na so den mu sabi sani fu den sani ya finifini. Èn disi yari den ben o holi en tapu 10 te nanga 14 januari. Disi yari seefi den diipi go nanga fesi moo te na paite fu en basiki saka a ini wi kondee Saanan. Dus enseefi dyombo, a skreki taki a yee taki sikoo e opo tamaa. Na a taa nyunsu di wi e tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, da a kon soi taki na korpschef den kai Roberto Prade. Dan na so a taki a o wooko te enke 25 dei fu na mun ya ete enke korpschef. We disi ya so baka di a taki nanga a regering fesi anga fesi anga papa Santokhi taki, president fu wi kondee Saanan, zijn excellentie. Dan a soi taki disi ya so a taki a e gi na regering na okasi fu du na wooko di den wani du. Èn ook tu san den tyai kon na fesi ya na wan bericht fu na communicatiedienst Suriname kon na doo baka di den taki a disi ya na ini na regeringsraad na eside. Moo fa den tyai kon na fesi taki na op basis fu wan bun bestuur fu wi kondee Saanan, dan na tapu 4 januari di pasa, dan na so taki wi e taki komoto na a se fu Kenneth Amoksi, na minister fu Justitie anga skowtu, makandii nanga korpschef, taki na so wan sani den wani du. Èn soseefi esde baka na so na taki ya taki baka nanga na Prade, korpschef Prade, makandii nanga na president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, zijn excellentie. Ook tu pe minister Amoksi ben sidon anga ook tu Armand Achaibersing, minister fu Financiën anga Planning. Disi ya so den taki go taki kon pe na korpschef tyai kon na fesi taki disi ya a e gi na regering alle ruimte fu kan reorganiseer enke fa den wani reorganiseer na politieapparaat. Soseefi a e saka a wooko fu en na tu, èn ook tu gaanlanti, na president so bun, na so den accepteer na fasi fa a saka a wooko fu en tapu wan lespeki fasi. Moo fa na regering tyai kon na fesi taki den de bezig nanga wan managementteam fu luku fa den o du fu kan lei na korps sondee fu wan olo opo, ofu taki fuka kon na ini na systeem fu gaanlanti, te wi e taki abaa skowtu toli. Moo fa den taki na korpschef e du en wooko te enke na laatste dei di a poti tapu 25 januari di e kon, èn baka dati dan wi o sabi san o fende peesi. Na taa nyunsu di wi e tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, dan den lanti bus a ini wi kondee Saanan, den kai den Nationaal Vervoerbedrijf. Na so den teki wan besloiti na esde taki vanaf esde dan den wagi fu den, den poti den a ini garage, den no e rij den voorlopig. Disi ya so den teki na besloiti baka di den meke moiti fu taki nanga na dikitoo fu NVB, Farial Renfurm, èn disi ya no man luku te anga now, bika den rij gwe na a syanda pe den go si taki na dikitoo no de na hoofdkantoor. Soseefi no wan sama no de fu taki anga den abaa a fasi fa a libi fu den sidon, te den o taki abaa monitoli fu den. Ne den meke Ashwin Garib enke fesiman fu NVB. Dan na so a tyai kon na fesi taki te anga now no wan duidelijkheid no de fa a toli fu den e waka. Bika na 14 mun langa kaba den de a baka, ala yuu den de a baka namo. Èn den luku te a kaba na 2 mun anga afu moni di den mu kisi, èn te anga now den no man kisi ete. We na 35 te anga 40 NVB bus den poti den gwe na oso a ini garage, taki voorlopig den no e rij. Bika na a munde anga tu dei wooko, na so den ben kon anga prikactie taki wan pisiten fu 12 yuu te anga 4 yuu bakadina den no ben e rij. Ma now den wakti te enke sani fu den no e fusutan moo san e fende peesi. Ne den meke den taki a besloiti ya den teki en. Èn ook tu leti enke fa den taki na DNA voorzitter papa Marinus Bey, makandii nanga na vicepresident fu wi kondee Saanan, papa Ronnie Brunswijk, zijn excellentie, go meke moiti taki anga den. Ma den taki te anga now den no o rij na wagi puu uit na garage ini. Solanga den anga a dikitoo no taki fu sabi san na a fuka meke a moni fu den e fika na baka ala yuu. Èn ook tu san na den oplossingsmodel di den abi, den wani tyai en kon na fesi, dati na wowtu fu papa Garib. Enke lasti ini sekonde nyunsu san wi e tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, dan a kon sori taki na sisa den kai Reshma Mangre, enke voorzitter fu Bond van Leraren a ini wi kondee, san nanga ook tu Alliantie voor Leerkrachten in Suriname, ALS, dan a tyai kon na fesi taki en de voorstander taki na sikoo no mu bigin tamaa. Den mu wakti baka wan wiki, dan den o luku fa a toli e waka fosi den opo sikoo, fu di na paite feba siki nownow a ini wi kondee Saanan, dan a kon hei baka. Bika na ministerie tyai kon na fesi taki woensdag di pasa, na so den kon nanga a pingi na doo taki feeda, tamaa so bun 7 januari, sikoo e opo, ma fu di na wettelijke regeling taki dati na 2 wiki vakantie namo mag abi na ini kerstvakantie. We na Raad van Minister, na so den teki na besloiti, winsi fa den yee taki na paite feba siki e opo, e kon moo fuu, dan den taki den o opo den sikoo gewoon go doo. Ma a kon sori taki den tyai kon na fesi taki ibiwan sama sabi taki den mu wasi den ana, den mu holi den na den mofo ana regel enke fa den taki, anga ala den protocol ya so, na sikoo wawan ma ook tu na osu, den mu holi den na den regels ya so. We na bond, dan den taki den no de voorstander fu na toli ya nownow, bika efu a e sori taki ibiwan dei na bijna 1000 sama di e kisi na paite feba siki, dan fa a o de taki yu e go opo sikoo fu mu go taki e tapu en baka, bika a e sori taki a ná o go so moi. Ne ede meke a tyai kon na fesi taki den mu holi rekening anga ala den sani ya, bika den juffrouw anga den meester anga ook tu bepaalde dikitoo fu sikoo, dan den no go teke na pin ete, den no kaba kaba fu go teke na pin ete. Ne ede meke den mu holi rekening anga dati. Soseefi den taki, a taki den dikitoo anga den juffrouw anga meester te anga den ouders fu den pikin, dan den no lobi na fasi fa a ministerie teke na besloiti ya fu opo na sikoo fu di na paite feba siki opo kon na tapu. Soseefi sisa Mangre, dan a e adviseer na ministerie taki meke den luku a sani wan wiki langa fosi fa a toli e sidon, dan den kan teke wan besloiti fu opo sikoo efu a de fanowdu. Ma a taki efu na regering efu so na minister anga den raad taanga yesi, èn den opo na sikoo tamaa, dan a e feele taki den ouders ná o sende den pikin go na sikoo, bika den ouders seefi e feele na paite feba siki di de a ini wi kondee Saanan. Anga disi dan u kon doo na kaba fu na ini sekonde nyunsu. Wi o diingi wan neki wataa heel even, dan wi o kon anga doo sekonde nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Baka dati, dan den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati, dan den e poti en na wataa te a siibi te, dan den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita, fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. Èn i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doo sekonde nyunsu, dan yu hali gwe na buurland fu den kai Guyana, Guyana sobun, pe na oliemaatschappij den kai ExxonMobil makandii nanga na regering fu Guyana, dan na esde den meke en bekend taki den fende oli baka na a se fu Guyana. Èn disi ya a e kon soi taki na a peesi den kai Fangtooth 1 anga Lawlaw 1, na so den fende oli baka na a pisi fu Stabroek Block. Enke fa den kai en ya so, moo enke na fesi na kust fu Guyana. Èn disi ya den tyai kon na fesi taki na Fangtooth 1 put, dan na ape na 50 meter deki oli di den fende, bunbun kwaliteit oli di den fende na a se anda. Èn ook tu na a taa se, dan den taki a dipi di den diki, dan na 1838 meter dipi di den diki go a ini a se fosi den fende na oli ya so. ongeveer 18 kilometer faawe, enke noordwesten fu na presi den kai Liesveld. We a ini Lawlaw 1, dan na ape den ook tu den fende ongeveer 96 meter deki kwaliteit olie di den fende ook tu, den kai en koolwaterstofhoudende zandsteenreservoir. Moo fa den taki a ini disi ya, dan den diki 1461 meter dipi, na ini na se den diki gwe, en ongeveer kon taki na 68 kilometer faawe fu Liesveld, na so den fende bun kwaliteit olie. We den tyai kon na fesi taki nanga a olie di den fende ya, na leti enke fa den ben prakseri taki na 10 miljard balin olie di den sa puru na a se anda, dan a kon soi taki disi ya un moo hipi go e tapu na a se fu Guyana. We, na fosi resultaat di den tyai kon na fesi, na a se fu Fangtooth anga Lawlaw Putten, dan ala fasi den taki na moi toli gi Guyana, bika te anga now na omen sama fende wooko na a se fu Guyana, bika na olie nanga na gassector na Guyana e subi gwe na tapu, bika ExxonMobil e du bunbun wooko na a se anda. Moo fa den tyai kon na fesi taki na a se fu Guyana, dan bunbun olie den fende, moo enke den taki na ini na fosi kwartaal fu 2022, dan na so den wani bigin puru ibiwan dei 220.000 balin olie di den wani puru a ini wan dei na Guyana, na so den seeka en poti na a se anda, bika te anga now dan ook tu den taki na 3200 Guyana sama di fende wooko kaba na a se anda, anga ook tu vanaf 2015 te enke now, dan na 540 miljoen Amerikan dala di ExxonMobil gi bepaalde bedrijven a ini Guyana kaba, moo enke 800 bedrijf di e fende wini fu na olie fu Guyana kaba. We na Stabroek Block, den taki na 26.800 vierkante kilometer di a bigi. Moo fa den tyai kon na fesi taki na ExxonMobil abi wan wini fu 45%. Den kai Guyana Exploration Limited, disi ya abi wan wini fu 30%, ma a se fu Petroleum Guyana Limited, dan den abi 25% wini a ini na olie fu Guyana, moo enke na gaan wini anga baya nyunsu komoto na a se fu Guyana kon miti den Guyanaman, en ook tu wi enke den Caraïbische kondee, taki wini o kon miti u disi ook tu. Moo enke anga disi ya dan u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di man meke bangi anga mi tide baka, te tamaa baka, en ook tu mi collega sisa Chevelle, mi e wensi veel beterschap tu. Betee gawgaw i kon wooko baka. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 8572872885, èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita.